watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Teidän Keijo on Kalm ja teidän Andra Pan. Pärast abielu sõlmimist Keijo ja Andra teie ühiseks perekonna nimeks saab olema Kalm. Keijo on Kalm. Kinnittämäks oma soovi sõlmida täna siin seadustik abielu Andra Pandiga, palun teil lausuda. Jah. Andra Pant, kinnittämäks oma soovi sõlmida täna siin seadustik abielu Keijo Kalmuga, palun teil lausuda. Jah. Olge head, Keijo ja Andra, palun kinnitage oma abielumise soovi ka. Keijo, me oleme alustanud küll vale tee pealt, palkklassides, kuid meie sõprusliit, mina, sina ja Andre, me oleme väga hästi vastu pidanud. Mul on ülimalt hea meel näha seda, et meie sõprusliit on saanud teie ühiseks abieludeks. Super, palju õnne teile noored, mul on niivõrd hea meel teie ole. Kallid Andre ja Keijo, soovime teile hästi palju armastust, teineteise mõistmist, usaldamist, usaldust, ustavust, kõike, mida te iganes ise tahta võite. Ja hästi palju väikseid põngerjaid, nagu te lubasite. Mitu tükki oli? Kolm? Neli. Kolm veel. Kris Kunnariga neli kokku. Nii et kokku lepitud. Sina on nõus hoidma. Mina küll Keijot ja Andrat nii hästi ei tea kui Kerli, aga väga loodan, et saan teadma. Ilmselt Kerli oskab nendest paremini rääkida kui mina. Kallid Keijo ja Andra, olenemata vahemaast, me mõtleme alati te peale ja loodame, et see vahema ei vii meid lahku. Me soovime teile palju armastust ja palju edu selles ilusas. Palju õnne teile. Palju õnne. Ainu mul tuleb meelde aekuma tulle nukkude asemel pidin vibusid tegema ja nooli voolima sinna. Oda ja mõõk olid sinu niiksed põhilised niiksed relvad ja ups, saidki ühe uluki kätte. Keijo on minu ajaks nagu väga tähtis inimene.
et Keijo on minu jaoks nagu see lühikese aja jooksul, mille ma nagu temaga hästi läheduseks olen saanud. Pärsse. Võtab kukku nüüd. Et selle lühikese aja jooksul, mis me nagu oleme hästi lähedalt nagu suhtlema hakkanud, on ta minu jaoks nagu ütleme niimoodi, et Triinu kõrval teine inimene, kes on minu jaoks nagu lihtsalt meeletult tähtis. Ja noh, muidugi Andra, kes on ka osa nüüd Keijast. Ma pean ütlema, jah. Olge mausud, et Keijo teab vahel rohkem kui mina. Aga Andra kallis, palju õnne. Armastame sind. Ja iga pulma aastapäeva järgmise päeva veedate te meiega. Hommikul sa ütlesid mulle, et sa olidki juba üleval ja riides juba kohvi valmis. Ja see oli nii usutav, aga mina ei uskunud sind üldse. Üldse ei uskunud. Ma teadsin, et sa olid Keijo juures. Kõik. Täna on üks eriline päev. Soovides ja unistades. Liigute nüüd koos. Päikese poole. Armastus. Kannab teid. Elus edasi. Olete olulised meile. Ja meile. Ja meile. Ja meile. Ja meile. Olete olulised mulle. Ja mulle. Mina tean. Ja mina. Ja mina. Ja mina. Ja mina. Ja mina. Ja mina. Olete olulised. Te olete meil kõigil südames. Olete.